Үтүө киһинэн уостабыллаах таптыыр, ахтар саныыр майабыт олохтоохторо, кэрэ кэрэһиттэрэ диэн биэриини бүгүн биһиги Майа культурнай олоҕор эмиэ бэйэтин суолун-ииһин хаалларбыт Кыталык ансаамбыл хайдах саҕаламмытай, хайдах төрүттэммитэй диэн боппуруостан саҕалыахпыт этэ. Бүгүн аан дойдуга үҥкүү күнү бэлиэтэнэр. Бу үҥкүү таҥарата буолбут француз аатырбыт балетмейстер Жан-Жорж Навер төрөөбүт күнэ буолар. Ол иһин бүгүн үҥкүүнү таптааччылар, сүгүрүйээччилэр бүгүн аан дойдуга бары бүгүҥҥү күнү бырааһынньыгынан билинэллэр. Онон сибээстээн мин биир дойдулаахтарбын, кыталыгы кыра халлааҥҥа көтүппүт, биэбэйдээн төрдүнтэн тахса сылы быһа илдьэ сылдьыбыт Көмүс ньээкэ уйаларыгар Майаҕа сайыннарбыт, Майабыт олохтоохторун бу кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна биллэн турар бу үлэ-хамнас Кыталык диэн аат хайдах кэлбитэй, Кыталык диэн ансаамбыл хайдах тэриллибитэй диэнтэн бу аҕалыахпын баҕарабын. Биллэн турар, бу Мэҥэ Хаҥалас оройуоҥҥа урут уруккаттан үҥкүүнү сөбүлүүллэр этэ. Бастаан-бастаан культурнай сырдатар училищены бүтэрбит Дмитриев Коля диэн Николай Михайлович Дмитриев кэлэн 60 сыллардаахха бастаан үҥкүүнү тэрийэн киирэн барбыта. Кини бэккэ үчүгэйдик культпросвет училищеҕа мин бэккэ үчүгэйдик билэр балетмейстер, урут профессиональнай ньуучча государственный ансамбльгар үҥкээбит Юрий Трофимович Марковка үҥкүүгэ уһуйуллубут этэ. Онон биллэн турар бу Юрий Трофимович үксэ оччотооҕу Советскай Союз норуоттарын үҥкүүтүн туруор этэ. Онон кини эмиэ учууталын курдук бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр Советскай Союз норуоттарын үҥкүүтүн аан бастаан аҕалбыт киһинэн буолар уонна оҕолору, ыччаттары түмэн үҥкүүнү Мэҥэ Хаҥаласка аҕалаабыт киһинэн билиниллэр. Оччолорго киниэхэ сылдьыбыт дьоннор үгүс элбэх үҥкүүһүттэр, дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалбыттара. Варвара Семеновна Назарова, билин уруккута Максимова, Жема Петровна Расторгуева, үҥкүүһүттэр Виктор Ингнюров, бу Альберт Петров курдук үҥкүүһүттэр үрдээх бэйэлэрэ айылҕаттан талааннаах оҕолору үҥкүүгэ талааннарын бу Николай Михайлович арыйбыта. Онтон мин Бүтэйдээххэ физико-математическай школа үөрэнэ сырыттахпына Альберт Григорьевич Петров онно баһаатайынан үлэлии кэлэн баран миигин аан бастаан үҥкүү куруһугар дьарыктаабыттан да үҥкүүнү сөбүлээммин дии бу күн бүгүҥҥэ дылы үҥкүүһүт буола сылдьабын уонна майам оҕолорун ыччаттарын бэйэм таптыыр идэбэр күн бүгүҥҥэ дылы угуйа ыҥыра сылдьабын диэн этиэхтээхпин. Аан бастаан манна Кыталык диэн буолбатах этэ. Оройуоннааҕы культура дьиэтин иһинэн танцевально-хоровой коллектив диэн бу дуоһунастары көрбүттэр этэ. Онно балетмейстер дуоһунаһын көрбүттэригэр миэстэ занимайдааннар кэргэммин оччотооҕу Шура Константинова, билигин Александра Винокурованы дьэ кинини балетмейстеринэн культпросветы училищены бүтэрбит, хореографияны бүтэрбит кыыһа аҕаланнар үлэлэппиттэрэ. 1977 сыллаахха. Онтон биһиги ол дьыл свадьбалаан баран, мин 76 сыл саҕатыгар уже практикаҕа манна кэлбитим. Онно кэлэн дьэ ыччаттары түмэн үлэлээн хамсаан барбытым. Оччотооҕу штатнай расписание сүрдээх ирдэбиллээх этэ. Холобур, мин уже үлэҕэ кэлэрбэр Александра Гаврильевна но штата суох буолан атын үлэҕэ барарга күһэллибитэ. Ону эмиэ оройуон салалтата өйөөннөр, пионердар дьиэлэригэр балетмейстер штатын тэрийэн биһи оҕолору, ыччаттары түмэн күн бүгүн ыт үлэлээн хамсаан күн бүгүҥҥэ дылы Кыталык дэттэрэн сылдьабыт. Кыталык диэн ааты биһиги ыларбытыгар 1979 сыллаахха иккис фольклор фестиваля ыытыллыбыта Аммаҕа. Ол ахсынньы сэттэ күнүгэр биһиги Аммаҕа программа бэлэмнээн тахсыбыппыт. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун аатыттан уонна республика бастыҥ коллектива диэн ааты ылбыппыт. Онно ол программабыт режиссера ытыктыыр убаастыыр киһибит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Алексей Леонтьевич Попов онно хайаан да ансамблбытын ааттыаххайын, ансамбл аата Кыталык диэн буолуохтаах, биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт онно толору эппиэттииллэр диэн кини сүрдээх күүркэтиилээх ааты иҥэрбитэ, убайбыт. Сорохтор ону бастаан сэҥээрбэтэхтэрэ, ото сэҥээрбэтэхтэрэ диэн буолуо, куттаммыттара, бу наһаа үрдүк аат сахаҕа кыталык диэн кыыл айыы кыыла буоллаа дии. Ол айыы кыылы аатыгар суолугар биһиги эппиэттиэхпит дуу, хуоҕа бүтэ дуу диэн. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут ыччаттарбыт дьоннорун сэргэлэрин, улууһун дьонун сэргэтин уонна бэйэлэрин төрөппүттэрин, биһиги салайааччыларбыт көмөлөрүнэн ол ааты чиэстээхтик толорбуттара дии саныыбын. Өссө биир маннык суол баар этэ, биһиги ити ааты ылыммыппыт кэннэ оччотооҕу государственный ансамбль танцы диэн тэриллибитэ. Ол директора Петр Петрович Пестряков миигин ыҥыран ылан эн баһаалыста биһигини өйдөө уонна бу Кыталык диэн ааккытыттан эһиги аккаастанын. Тоҕо диэтэххинэ Сардаана Платоновна Юмская биһиэхэ көссүүгэ кэлэ сылдьан үҥкүүгэ сыһыаннаах Кыталык диэн ааттан үрдүк аат суох, онон эһиги Кыталык диэн ааты ыларгыт буоллар диэн эттэ. Онон эһиги бука баһаалыста ааккытын самодеятельность буоларгыт быһыытынан ааккытын биһиэхэ биэрин, аккаастанын диэбитин ону мин буолбатаҕым. Биһиги Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ бу биһиги ааппытын ылынна уонна биһиги бу аатынан элбэхтэ уже элбэх концертарга кыттыыны ылынныбыт. Онон бу ааттан биһиги аккаастанар кыахпыт суох диэн Наһаа бу саха киһитин сүрэҕэр чугас ааты быдьаан курдук күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы илдьэ сылдьабыт диэн биир дойдулаахтарбытыгар этиэхтээхпит. Бастаан кэлэрбэр биллэн турар оччолорго сыал-сорук турар этэ. Мин оройуоннааҕы культура дьиэтин үлэһитэ буоларым быһыытынан эн үлэлиир ыччаттары холобур ыанньыксыт хайдах курдук үчүгэйдик үҥкүүлүүрүй, бу механизатор тракторист хайдах курдук үчүгэйдик үҥкүүлүүрүй диэн политиканы халаттаран Өрүн кинилэр хайдах курдук бу Хевескэй дойдуга үчүгэйдик сынньаналларый, кинилэр бу хайдах курдук үлэлэрин таһынан дьарыктаналларый диэн ону көрдөрөр сыллаах оруктаах киһи буолуохтааххын эн оҕолорго сыстыа уохтааххын диэбит курдук балаһыанньа баар этэ. Ол гынан баран оттон биһи холобур дириҥник ырааҕы көрөммүт толкуйдаан бу үлэлээммит оҕолору кытта үлэбитин сразу хаҕылаабыппыт. Ол иһин ол үлэбит биллэн турар тахсыылаах буолуута, биллэн турар үлэтэ наһаа элбэх этэ, элбэх группаны тэрийиэххэ наада. Оҕолор сылын аайы манна биһиэхэ тугун ылан эттэххэ ыспытыы да суох майабытыгар, онон буоллаҕына оҕолорбут оскуоланы бүтэрдилэр да баран иһэллэр, ол иһин хаҥаттан хаҥа оҕолору таһааран иһиэххэ наада этэ, ол иһин наһаа элбэх хара үлэ күүтэр этэ биһигини. Ону ол, ол диэбэккэ, оттон үлэлээн, кэргэминээн Мастаан Александр Гаврильевнаны үлэлээн кэнники дьэ бу элбэх ыччаттары бэйэбит үөрэппит үөрэнээччилэрбитин кытта бүгүн уже улахан тэрилтэ быһыытынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол тухары дьоммут, Мэҥэ Хаҥаласпыт дьонун өйөбүлүн олох куруук билэбит уонна үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол да иһин биһиги ааппыт-суолбут киэҥ сиринэн дуораһыйда, кыталыкпыт кырыа халлаанын үөһэ көттө диэн холобур мин куруук Мэҥэ Хаҥалас дьонугар-сэргэтигэр махталбын, хана да сырыттарбын куруук этэ сылдьабын. Онон бастакы бүгүҥҥү күҥҥэ мин бу Ханаан ахтан аһарыахпын баҕарабын. Билигин оҕо бөҕө түс сүүстэн тахса оҕо улахан дьонно дьарыктаналлар. Оттон бастаан аҕалыйбытыгар наһаамнык элбэх оҕо буолбатах этэ. Сүүрбэччэ, отучча оҕо улахан дьоннор мустан үҥкүүлүүллэр этэ. Онно наһаа үчүгэй оҕолор кэлэн ааспыттара. Олортон холобур мин бүгүҥҥү күҥҥэ ахтан-санаан ааһыахпын баҕарабын. Биһиги оттоутуур күн бүгүҥҥү суох аамай таптыыр, кидэр үҥкүүлүүлэрин куруук харахпар көрөн, кинилэри куруук саныыр, ахтар оҕолорбун дьоммор тириэрдиэхпин баҕарабын. Үгүстэр ону эмиэ билэллэрэ буолуо, эмиэ мин курдук саныыллара буолуо диэн холобур үөрэ көтө сылдьар. Устина Пананы ким билбэт буолуоҕай, Бурнашов Сашаны, Ларионов Саша диэн буолбута кэнники ким билбэт буолуоҕай, Кырсан Небутов диэн наһаа ис-иһиттэн бэйэтэ ыраас дууһалаах, наһаа үчүгэй майгыннаах оҕолу киһи барыта ытыктыыр, убаастыыр буолар этэ. Наһаа үчүгэй үҥкүүһүт, бары өттүнэн кыанар, музыкальнай бу Леня Павловы эмиэ наһаа үчүгэйдик билэллэр буолуохтаах. Ити оҕолор бары наһаа үчүгэй майгылаахтар. Олох хаамай үчүгэй майгылаах өссө биир оҕобун Вадим Захаровы эмиэ хайаан даҕаны бүгүн ахтан санаан ааһыахтаахпын. Аны оҕолортон Кинилэртэн арыы балыс Яша Шадрин диэн эмиэ наһаа үчүгэй майгылаах, наһаа үчүгэй үҥкүүһүт оҕону бүгүҥҥү күҥҥэ мин ахтан санаан ааһабын уонна бу кинилэр үҥкүүлэрэ, кинилэр бу оҥорбут оҥоһуулара билигин бу кыталык ансаамбылга эмиэ өйдөбүл буолан, ити билигин оҕолор бары бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэн ити күн бүгүҥҥэ ыалы түрдүнтэн тахса сыл үҥкүүлүү сылдьалларын курдук, ити оҕолор үтүө санаалара, кинилэр үҥкүүлэрэ, кинилэр хамсаныылара бука барыта билиҥҥи оҕолорго түһэриллэн, уһуйуллан сылдьар диэн мин холобур улаханнык астынабын уонна билигин мин атын үлэҕэ үлэлии сылдьар киһи буоламмын бу кыталыкка үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбин үҥкүү күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын кыталык үйэ хас тухары сүппэтин туһугар кинилэр күүстэрин-уохтарын өйдөрүн-санааларын бука барытын ууран туран үлэлиэхтэрэ диэн эрэлбин биир дойдулаахтарым иннигэр тириэрдэрбин көҥүллээн. Мин үҥкүүһүт быһыытынан оттон сайдан тахсыыбар барыта дьылҕа хаан туһаайыыта баар диэн сыаналыыбын. Ол курдук холобур мин соҕурууттан бу үҥкүү сокуоннарын, нуучча үҥкүүтүн ис хоһоонун барытын баһылаан, үҥкүүһүт буолан курдук сананан кэлбит киһи Кэлэн баран өйдөөбүтүм, мин бу саха дириҥ культуратыгар билиим наһаа тутах эбит диэн. Ол тутах диэн санаабын ситэрэн биэрэрбэр миэхэ хаамай улахан тирэҕинэн буолбута. Мин убаастыыр, ытыктыыр аҕа табаарыһым бу биһиги Мэҥэ Хаҥаласка Пенсияҕа тахсан баран олорор профессиональнай артыыс Уустаах Избеков. Кини биһи эдэр киһи уонна кырдьаҕас киһи доҕордоһууларын сиэринэн арааһынай үҥкүүлэри туруоран айан киирэн барбыппыт. Өссө даҕаны мин билигин хомойо саныыбын, убайым үгүс элбэх билиилэриттэн өссө хороҕун ситэ ылбакка хаалбыт эбиппин диэн, ол да буоллар биһиги норуоппутугар Яким Дмитриевич бэйэтэ даҕаны бэлиэтээн этэрин курдук биһиги норуоппутугар иһин суол-иис хааллараммыт, атын дойдуларга сахабыт аатын ааттатаммыт иһин бу күн бүгүҥҥээҥҥэ ылы тиийэн кэллибит диэн, онон мин олох Ис сүрэхпиттэн убайым курдук саныыр, аҕам курдук саныыр киһибэр Устаах Избековка, Яким Дмитриевич Избековка махталым муҥура суох. Көмүс курдук күндүтүк саныыр күндү көрөөччүлэрим! Биһиги бу кыталыктаах бу ата кырдьаҕас үлэһиттэртэн биирдэрэ бу хараҕа да суох буолларбын, атаҕа да суох буолларбын бу баҕарар баҕа баппатын иһин бу тиийэн кэллим. Инньэ гынан бу Кураанахха илдьибэтэх эбиппин. Павел Павлович миигин бу үҥкүүнү барыаҕыттан быһа быһа үлэлээн быһа мөхсөн бу күн күндүлүгэр күндүлүгэр көрдөрөн эрэр. Инньэ гынан Бу мин бу сет аҕабын Алтааспар тиийиэхпэр дылы бу үҥкүүнү көрөн үөрэн сүрэҕим сөбүлээн бу күн тура-тура бу үҥкүү өрөгөйдүүр иннигэр баҕа санаам баппакка баай өйүм баппакка барыта истэ бу эйдиҥбит эрэйбит кэм куһаҕан олохтук аан эрэр курдук көһүннэ. Үҥкүү диэн сүрдээх ыарахан, үҥкүү диэн сүрдээх мындыр, дьоҕурдаах. Ол иһин бу үҥкүүгэ өйү-санааны уурбуппут син хаалбата быһыылаах. Инньэ гынан бу билигин көрүөхтэн кэрэ үчүгэй кэрэ хамнаһынан кэрэ сайдыылар таххан эрэллэр дьиэм баҕарабын. Мин аны дьол буоллун, соргу буоллун, үөрүү-көтүү буоллун, үүнэччи үрдүк өрөгөйдүү турдун. Биһи эрэйбит мээнэҕэ буолбакка кэм сайдыыга кэм олоххо дьоҕурга киирэн кыттыһан бар дьоҥҥо бар дьоҥҥо махтал ылан бу Өксөөн биһиги өбүгэ буолбакка аан дойду кытта таҕыстан дьиэ хаһар. Олон баран оһуор диэн үкүттэ хаалааппыт. Ол үҥкүү билин таһаамай биллэр үҥкүүбүт. Онно ааппыт ааппыт суолбут ааттаммыт. Онно холобур маннык туох диэн буолама. Сиибин да курп туруорута Екимди Тирсизбеков консультацията дьэ. Ону сүрүн идеятын кини биэрбитэ. Аны буоллаҕына ону биэс тухас редакцияны оҥорбутум мин. Ону оҕонньор үрдээх критическийдик сыһыннар Били профессиональный артист буолла. Онон ол иһин били мин оҥор-оҥоро көрдөрөн иһэр этим. Бэһиспитигэр улаханнык табыллыбыта. Кыра оҕолордоох вариант декадаҕа баран улахан ситиһиини ылан кэлбитэ. 12 сыллаах. Ото хаамай бүтэһик редакцията ол 12 сыллаахха. Москваҕа декада онно биһи түрдүн аҕыс буолан Россия залгын күлээппит. Олох наһаа итиилэммитэ. Онтула да дьэ Иккиннити олох тугу өйдүүргө үөрэппитэ диэн манна айылханы холур көрөр диэн бу туос матааччах киитэ диэн холур манна хара кылынан маннык туохтаабыта көрбөккүн да бу дьоннор тутуһан баран тураллар. Мин урут ынырык элбэх тыл чабычахтар игиннери матааччахтар элбэх көрөр этим кынан баран ону ханна эрэ өйдөөн туохтаабат эбиппин. Ол оннук түбэлтэлэри кинини дьаҕатым оннук диэн ааттаах. Ол оннук ол синен өйдүүргө үөрэппит. Тоһуур туһунан эттэххэ буолла биэнситтэн лааха Сергей Афанасьевич Зверев туруорбута бастаан. Онтон эмиэ кимнээх турбуттара Таатта Дружба ансамбл аатыра диэн турбуттара Августина Федоровна Калакиновалаах Яковлев Петрдаах онтон ити биһиэнэ кэлбитэ онон буолла узор үҥкүүтэ туох диэн мин сорохтор бу дьэ онтон ылыллыбыта буолуо диэн курдук туу эбэтэр хахалы эттэххэ уоруллубута буолуо диэн курдук эттэхтэринэ мин куруук этээччибин тойохана саха норуота тыыннаан тухары оһуор холобур маннык бара туруо диэн именно ол оһуорунан саха маннык искусствота культурата баай диэн аны холобур маны Сирия туох курдук ол бэйэтин бириэмэтэ сөптөбөһөр үҥкүүлэр ол биһикини өссө да үҥкүү узор узор кэлэ туруо оннук толкуйдаахпын онно ол оннук таһанааттан кэнники ол бэйэтэ тутан хаалан туруорбут үҥкүүтэ онно мин манна коллективпа Маннык оскуола курдук туттабын. Эр киһи үҥкүүтүн оскуолата диэн. Бу бу үҥкүү буоллаҕына саха эр киһитин үҥкүүтүгэр суол аспыт үҥкүү буолар. Уонна холобур мин урукку өттүгэр өйдөбүл баар этэ да холобур хайда эрэ нарын намчы кыс курдук уолаттар үҥкүүлүөхтээхтэр диэн ону ол соппут үҥкүү буолар. Ону биһэн саамылбыт уратыта диэн бу манна эр киһи үҥкүүтэ күүскэ туохтанар күүскэ Бу 30 сыл иһигэр араас бириэмэҕэ үҥкүүлээн кэлбит оҕолор, ыччаттар бу тэрээһиҥҥэ бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрдилэр. Бу дьоро киэһэҕэ анаан Иннокентий Гаврильев суруйбут «Өрүү бүргэ буолун кыталыктар» диэн ырыаны бэлэх уунабыт.